Agartala doli twi pom pom wngjak, kwrwngsa thaio phano twi kwrwi hwnma kwrwikha. Kwbangma bandok baiwi tabuk Agartala doli twi lomjak, thangtokya phaitokya wngjak. Aboni bisingo Agartala dolini Bortola amchaio tongma Moha Sosan kok wngkha Simalwng Kotor twi pom pom wngjak. Simalwng Kotorni mwtai nok bokhorok jora twi kaui thangkha. Salbrum kwbangma borok thwio, o Moha Sosanno kwbangma borok sokjago, kwbangma kwthwi sokjago, phiyaba bokhorok jora twi kajak, bahai khwlaiwi borok kwthwi sogwi mansinai. Simalwng Kotor twi pom pom wngjak, obo haino mangpili o kasai phaikha. Aro borok tabuk thangwi maya, phaiwi maya, twi pom pom wngjak, obo hai kheno khuk khengkha borok kwthwi soknairok. Nainai di chini mangpili o. মানে গত পরশু থেকেই জলটা বাড়তেছে। তো গতকালকে পর্যন্ত ডেড বডি পোড়ান গেছে, আর গতকালকে রাত্রে থেকে জলটা বাড়ছে। এরপরে রাত্রে দুইটা বডি আইছে, দুইটা বডি তারা অন্য পাহাড় অঞ্চলে পাঠানো হয়েছে, যেদিকে উঁচা শ্মশান আছে, এখানেই দাহ করা হয়েছে। আজকেও সকালে 9টার দিকে একটা বডি আইছে, ওটাও ফেরত দেওয়া হয়েছে, ওটাও পাহাড় অঞ্চলে গেছে। আর এখন জল খালি বাড়তাছে, এভাবে বাড়লে তো ডেড বডি পুড়াইতে খুব অসুবিধা হইব। আমরা কারেন্টের মেশিন, গ্যাসের মেশিন, সমস্ত দিয়ে জলে পরিপূর্ণ হয়ে আছে। এই সমস্যায় আমরা আছি। পানি কেমনে দেবো মেশিনের ভিতরে জল? আচ্ছা, আর কি সমস্যা হইছে আপনার? অত সমস্যা নাই, সমস্যা তো জলের সমস্যা, জল বাড়লে তো আরো সমস্যা হইবে। জল না কমলে তো বডি দিতে পারতাম না। আপনার কোন দিকে জল ঢুকছে আপনারা? ওই নদীর ভিতরে। সব দিকে ভিতরে? হ্যাঁ? ভিতরে, ভিতরে? হ্যাঁ, মেশিনের ভিতরে জল। মানে কালকার থেকেই বাড়ছে নাকি? কাল রাতের থেকে। কাল রাত্রে আমি 8টা পর্যন্ত বডি দিছি। 8টার পরে থেকে বাড়ছে। Belai no koktwma kaham, ADC Dukmali hatio manthogo tabuk malkhung painani se. Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Branch Showroom kwtal phiyogwi rwjakha Dukmali hatio. Oro manthogo Maruti Suzuki company ni malkhung rok. Romdi Alto K10, Espresso, WagonR, Celerio, Swift, Dzire, Brezza, Ertiga, Eeco tei Baleno bai Fronx. Offers eba discount bo tongo zero down payment bai. Tei malkhung kwcham bai exchange khlaiwi rang kisa bai no malkhung pai mannani sep bo tongo. 4.99 lakh ni simi 15 lakh rang morokni malkhung manthogo. Minimum 70,000 eba 1 lakh tei zero down payment rwkheno malkhung kwtal pai mannai. Hai khe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors, Khumulwng Branch bai. Nikuma, Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Private Limited, TTAADC, Khumulwng, Dukmali Hati, Yakhilik Academy rwngnok ganao. Kokduk 8132801918 eba khe 6909863532.